Mit dem tschüss, widder Satsuikarus. Mir san widder do. Neie Woch, neie Folge natürlich. Mir san immer noch in der Aufbaumission. Un ich weiß gar nimmer, ob ich letztes Mal aufgehört hab, wie mir die Sachen gemacht haben, aber ich hab mal ein bissel was vorbereitet. Also mir haben 82 elektronische Geräte, es gelangt immer noch net für alles. Ich versuch, dass ich's heit fertig mach, aber ich weiß einfach net. Gut, also, dann müssen mir jetzt mal schauen, wie können mir das bauen? Wie können mir das bauen? Mir können, glaub ich, einen Sonnenkollektor bauen, wenn ich das richtig noch weiß. 30, 50. Nein, mir können das bauen. Und das zweimal. So. Ne, ja. Genau. Aber das ist sowieso nicht so brauchen. Ein fortgeschrittener Biospriteinheit zur Beschleunigung der Produktion. Gut, die Frage ist, wo stellen mir das hin? Ich tät ein Ding gern. Ein Ding tät ich gern noch herstellen. Ein Komposter oder so. Ist der so? Ich denk, der ist ein bissel praktischer. Anscheinend nicht. Schauen mir uns den nochmal an. Na, der braucht Wasser und Strom. Der macht einfach aus dem gleichen wie das andere, bloß halt mit Strom. Und schneller. Okay. Okay, ich muss, glaub ich, erst mal den da abbauen. Weil das sowieso da drin vergammelt ist. Also dann, der wird mal das da herstellen. Mach ich noch offen. Mir tut's echt leid, aber mir sticht mei Nas grad. Normal. Oh, aber das hört sich ja schon wieder nach Jaguar, oder? So. Und dann macht ma einmal da Strom aus. Ja, dann tät ich doch gern mal das. Ach, Scheiße. Das ist ja dumm. Nee. Ah, okay. Da bauen ma das nochmal schnell ab. Das auch. Dass ma das Stromding da machen können. So, dann gehen ma wieder vier damit. Ist das? Oh, Kacke. Okay, passt. Dann haben wir da das. Dann haben wir da das. Da der her. Dann kommt das. Da her. Ich glaub, ich muss den Kühlschrank auch nochmal weg da, ne? Wenn ich nicht kann. Jo. Dann nochmal weg. Dann nehmen wir den wieder her. Okay, jetzt kommt der Kühlschrank wieder her. Oh, erstmal ist da. Kühlschrank wieder her. Und jetzt können wir Strom anschließen. Da. Da. Und hier. Und dann hammer noch unsere Chemiebank. Ich weiß bloß net, wo mer die hiebauen sollen. Ich glaab, da müssen mer mal e bissel umorganisieren jetzt. Da die fast des da weg. Und was hammer da drin? Eisen. Ja, mal den Ofe weg. Kenne mer e bissel umorganisieren. Kenne mer den da herstellen? Ich wollt ja da umorganisieren, ich Dödel. Da erstmal die Sachen da weg. Des nemme mer noch weg. Dann nemme mer des noch schnell mal auf. Okay, also. Kenne mer des da? Des stört mir ja schon wieder. Dass ich des so weit wegbauen muss da. Wie kannt mer da natürlich jetzt so e kleine Ding einbauen? Wenn mer sagen, hey, mir hammer da zwei Holz. Haha, mir hammer nämlich kee Holz. Haha. Dann tu mal kurz des Zeig da eina. Dann holen mer schnell eins. Dann holen mer schnell eins. Des macht mer jetzt einfach miteinanner. Obwohl, mir hammer, okay, kenne mer Pfeile mache. Knochen is. Ah, Leder brauche mer, gell? Jo. Ganze sechs Pfeile kenne mer mache. Hey. Super. Ja, des wollt ich net. Des möcht ich mitnehmen. Okay. Dann mir kee Zeig so haben. Oh, mich wundert's, dass da noch Palmen han. Oder is han wieder, Alter. Kann natürlich aa sei. Dann nemme mer einfach des schnell. Dann nemme mer des schnell. Aber ich möcht jetzt des einmal kurz mit euch e bissel anschauen, alles, und dann schau ich mal, dass mer vielleicht irgendwie noch Kupfer farmen gängen. Ich weiß bloß net. Ich weiß grad gar net, ob mer noch Kupfer da haben zum Beispiel. Jetzt müssen mer dann erstmal schauen, haben mer Kupfer da, haben mer's net da. Weil es gängen net, glaub ich, bloß noch die Dinger ab. Schauen mer mal gleich kurz. Kupfer haben mer natürlich keins da. Super. Aber überhaupt net, es kann sei, dass da drin is. Und da haben mer eins. Wieso haben mer net genug Strom? Ah, es is so viel Zeig angeschlossen, gell? Jo. Jo, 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 des is des Problem. Deswegen müssen mer eam wieder anschalten. Jetzt kenne mer eam wieder einschalten, oder? Es is zu viel angeschlossen einfach. Geht's jetzt? Gut. Jetzt geht es. Dann kenne mer da einen Boden oder zwei Böden brauchen mer. Dann mach ich kurz des plus des. Dann mach ich noch mehr um. Bevor ich auf Ding druck. Also machen mer zwei Böden. Nee, zwei bitte. Erstellen. Dann kann mer aa Holzleiter mache. Ich glaub zwar net, dass mer die braucht, aber was soll's. Ich glaub net, dass die irgendjemand benutzen wird. alles ganz gut ausschaut. Perfekt. Dann kenne mer da rum das Zeug herstellen. Da awwer fast, nee, das Bett möcht ich eigentlich gar net uffie da, awwer das müssen mer eh wieder mitnehmen, also is das, wenn mer das zerstören, das brauchen mer eh net. Hallo? Danke, Spiel. Aufnehmen. Das mit dem Krokodil, das hat mich irgendwie e bissel letztens verunsichert. Ich möcht mal e paar Sachen da rum herstellen. Schlafsack. Scheinauspunkt. Ja, jetzt haben wir ja Kohle gehabt. Gut. Dann haben wir schon mal da en Platz. Und da stellen wir da die Dinger her. Gut. Da müssen wir jetzt halt in Rang 4 Energie und Chemiebank. Das. Und jetzt sieht man da den Dünger. Von plus 50 Prozent, plus 5, bla. Was ist das? Plus, minus 25, was? Weiß net, ob das so sinnvoll allgemein is. Das müssen wir halt machen, ne? Das is halt eher das Problem. Schauen wir mal kurz da rein. E bissel Gold haben wir noch da. Titan haben wir noch da. Ich weiß zwar nimmer, wieso wir Titan da haben. So. Wir brauchen auf alle Fälle noch viel mehr Zeug, weil ich weiß eins, und zwar, dass uns das Zeug net langt. Weil wir brauchen, glaub ich, nur 120 oder nein, 90. 90 Dinger braucht man insgesamt nur. Wir können jetzt eins machen. Also 60 brauchen wir jetzt noch. Kupfer langt auf keinen Fall. Schließen wir das mal an noch. Schließen wir das mal an. Schließen wir das mal an. Da, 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 da. Da, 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 da. Daher. So. Und der ist da. Ganz vergessen, dass da ja immer unser komischer Ding gemacht wird. Drei, vier. Das soll jetzt auch wieder verbunden sein, denk ich mal. Das können wir eine da zerstören, ja. Oh, cool, der Sandsturm. Gut, nee. Überleg bloß grad noch, wie wir jetzt was machen. Weil ich weiß jetzt gar nicht, wie viel Strom das wir allgemein haben. Geht das noch? Wieso war der aus? Das wundert mich grad änder. Wenn ich den jetzt noch anschließ, geht's dann noch? Alter, mir haben echt so viel Strom jetzt. Also macht eins da oben. Wart einmal. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Das macht fünf. Ja, dann hat das schon mal zwei. Dann macht das oben aber mehr. Oder macht das dann oben auch fünf? Also kann ich actually sagen, Bams, Bams, Bams. Dann haben wir noch das Wasser, das wo dann nimmer angeschlossen ist. Geil. Das Wasser müssen wir jetzt neilegen, aber das lasst uns eh wieder nimmer. Ja, das Wasser müssen wir eigentlich neilegen. Super. Hä, wieso? Lol, da kann man auch Wasser anschließen. Das hab ich gar nicht gewusst. Das hab ich gar nicht gewusst. Dass wir da Wasser anschließen können. Das ist ja gut zum Wissen. Lass mich schnell rausgehen. Die hab ich nämlich letztens erst neigebaut, weiß ich noch. Deswegen wundert mich das ja eigentlich, ja. Dass das schon wieder so einen Spinner da macht. Eigentlich brauch, na, wart mal, das brauch ich gar nicht mehr. Scheiße. Das brauch ich ja gar nicht mehr. Das brauch ich ja gar nicht mehr. Das können wir abbauen. Ja. Jetzt gehen wir rein. Haben wir kein Geschiss mehr. Dann haben wir kein Geschiss mehr. Ja, ich skippe jetzt mal den Ding, glaub ich, oder? Oder bauen wir jetzt einfach mal ein bissel um? Ich weiß grad nicht. Wie? Spinnst du jetzt wieder? Aber wir haben ja grad erst hergerichtet, glaub ich. Ja. Ja, ja. Was kriegen wir da raus? Oh, Kupferbarren. Da war ich fast schon dabei. Das tät ich so richtig fühlen grad. Das tät ich fühlen, das schmeißen wir da rein. Was brauchen wir da noch? Epoxid brauchen wir da noch. Den brauchen wir eigentlich auch nimmer. Fällt mir grad so auf. Den können wir auch mal klar machen. Kriegst halt auch nix dafür für das, aber können wir eigentlich viele Sachen klar machen, die wo wir nimmer brauchen. Bis auf dies. Das müssen wir aufstellen eigentlich. Das müssen wir eigentlich aufstellen. Und ich würd sagen, wir stellen das da einfach wieder jetzt her. Weil macht ja keinen Sinn, das so blöd aufzuheben dann. Das da her. Das tun wir mal da her. Beides da schon, oder so. Das, das und tu mal Ja, das ist natürlich um einiges schneller. Das ist natürlich um einiges schneller. Das ist wie das. Das einfach um einiges schneller ist. Das wär das Doppelte nicht gelangen. Jetzt müssen wir bloß mal kurz schauen, was wir machen können und was nicht. Da brauchen wir Baumharz. Lass mal bitte Sticks durchballern. Ich hab, glaub ich, nicht mal 400, ne? Immer so wenig Holz einfach. Ja, wenn ma jetzt, sag ich mal, ich glaub, dass ma das hauptsächlich wegen Kupfer, glaub ich, net geht, aber, oder? Deswegen Kupfer, Kupfer kann eigentlich gut sei, aber das Gold wär net langt, oder? Vorerst noch net. Ah doch, das langt dann, glaub ich, schon. Wir haben jetzt noch fast 100 gefühlt. Wir können jetzt noch zwo mache. Zwo, Entschuldigung. Dann braucht ma Organe Shards, braucht ma. Organe Shards braucht ma. Organe, also 20 können ma mit den, 22 können ma mache. 22. Dann fehlen immer noch alle. Jetzt hab ich's net reingepackt, gell? Jetzt hab ich's wieder liegen lassen. Yep. Yep. Das heißt, wir brauchen Oxid, wir brauchen Holz. Holz und Oxid brauchen wir, okay. Dann gehen wir schnell wegen Holz und Oxid schauen. Jetzt han ich wegen de Freunden der Braukunst da schauen, die wo die ganze Zeit rumsandeln. Hallo? Bam? Hallo? Was liegt da drüben? Muss ich das jetzt verstehen, wieso das jetzt so war, oder? Oder kann ich das einfach so im Raum stehen lassen? Dass das jetzt einfach da über die ganze Oasen drüber geflattert ist. Ah, hallo? Okay. Also es ist ja eine neue Woche wieder. Das heißt, dass letzte Woche ein Update rausgekommen ist. Es gibt jetzt einen Skorpion-Boss auch noch. Jetzt, also eigentlich hat's den schon länger gegeben. Ich versteh net, oder? Den haben's letztens doch erst vor ein paar Wochen introduced, dass der jetzt drin ist. Und jetzt ist er auf einmal richtig drin oder so. Hä? Ich check da gar nix mehr langsam. Oh, was ist da? Oh, da, ja, Kroko im Wasser. Cool. Das freut mich richtig, ey. Danke, Spei. Muss jetzt ja sein, gell? Du bist auf meinem Grund da. Das ist eine Stadt. Beschwer dich nicht lang. Hä? Wieso hat das jetzt auf einmal 500 Schaden gekriegt? Von was auf alle Fälle? Ich glaub, die haben den Schaden vom Ding erhöht, oder? Oder hab ich das nicht hergekriegt? Ich glaub, das hab ich nicht hergekriegt. Das hab ich auch nicht hergekriegt. Hä? Hab ich da nur vorne etwas hergekriegt? Das hat doch jetzt kein 400 Schaden gekriegt. Oder? Das Fenster hat trotzdem 500. Hä? So ganz sporadisch da und da. Hä? Ich check grad gar nix mehr. Hab ich das nicht letztens hergekriegt gehabt? Das hab ich hergekriegt, das nicht. Hä? Das check ich jetzt aber nicht. Das muss ich jetzt auch nicht checken, glaub ich. Epoxid, das haben wir. Dann haben wir da noch Gold. Unser Fackel ist weg, lol. Unsere große Fackel ist weg. Wo is denn die eigentlich? Wo is denn die? Is die a do, oder? Ah ja. Schwefelsticks. Sticks. Schwefel. Schwefel war do. Herstellen, gut. Also, dann werren mer wahrscheinlich morgen a noch brauchen. Weil ich weiß halt jetzt net, wie mer das machen, dass mer das alles so geregelt kriegen. Hey, ich check's net. Es war doch vorher noch alles hergerichtet. Ganz komisch. Aber jetzt schauen mer mal, was mer jetzt noch machen können. Ja, das is hergerichtet. Check das net. Teils is hergerichtet, teils is net hergerichtet. Das muss mer, glaub ich, net verstehen. Is do umme. Das kommt do einer. Jetzt brauchen mer nur Oxid, dass mer das herstellen können. Und dann der andere knurrt schon wieder draußen. Oh, wieso? Giuseppe vom Dorf, Alter. So, das hammer, das hammer, das hammer, das hammer, das hammer, das hammer, das hammer. Ich tät jetzt fast mal sagen, das und das und das, das macht mer, die neine macht mer mit Hälfte zu Sticks. Also einfach mal ein paar da haben. Dann nehmen mer mal nur Leder mit. Die Hälfte. Is jetzt schon wieder einer? Es war doch grad Ding. Es war grad einer. Ich wollt jetzt grad mit euch außigehen. Es gibt das jetzt schnell, dass mer nur was da können, Alter. Das is so nervig, Alter. Ich sag's euch, die nächste Folge, also die nächste Mission macht mer erstmal im Olympus, weil ich da pack das net, dass alle 2 Minuten ein Sandsturm is, Alter. Ich möcht mal was da können. Also bis gleich. So, mir haben jetzt grad noch in eine Höhle reingegangen. Weil jetzt, also eigentlich sind mer erst in die Höhle da, weil da waren mer noch gar net drin. Und jetzt bin ich nochmal in die reingegangen. Und anscheinend entweder hab ich da Kupfer vergessen gehabt. Oder mir haben sie übersehen. Das hab ich jetzt aber net ganz abbauen können. Das is doof. Oder? Aber es fehlt noch a Kupfer da noch, also a so ein Kupferding da gefehlt. Dann können mer komplett fertig machen heut. Deswegen, ich schau jetzt noch ein bissel und dann sehen mer uns im Haus wieder. Wollt ich bloß kurz Update geben. Wie macht mer das halt fertig? Also bis gleich. So, mir sind jetzt in die letzten Züge von der Mission. Ich hab gesagt, mir machen das heut noch fertig. Deswegen bleibt's mal noch schnell dran. Ich hab jetzt mal 20 da gemacht, 10 fehlen uns noch. Das is das Kupfer, was noch schmelzen muss, und das Silizium, dass mer Glas haben, wie mer hier sieht. Jetzt mal schauen. 15, ja, ein bissel ebbes brauchen mer noch. Bissel ebbes brauchen mer noch. Können mer aber schon mal eins machen, fällt mir grad ein. Machen mer schon mal eins. Und jetzt, wo mer das aufstellen, wird dann das andere fertig. So. Dann gehen mer mal da auf. Gehen mer mal da auf. Und es is lustigerweise noch net einmal gewesen, dass ich net nimmer scrollen hätt können. Also haben sie anscheinend den Bug hingekriegt. Ich find's halt ein bissel interessant, wie viel Strom macht das Teil? Das is ein bissel weird, ne? Bissel weird is des. Gehn mer mol rein, ich mach mol e bissel Licht do. Okay. 7, 8. Müssen mer kurz noch oan abwarten. Wenn der nächste anlauft, dann müssen mer des Ding do auf, oder? Genau. Weil jetzt tut's dann Glas mache. Braucht mer jetzt noch 10 Glas oder 14 Glas oder irgendwie so was? 14 Glas braucht mer noch. Na, 24. Oh ja. Gut, dass mer bloß eins brauchen davon. Aber mir kennen do schon mol die 30 fertig mache. Macht mer die 30 mol fertig. Un dann schaue mer mol, gell? Ich hätt net gedacht, dass mer des wirklich noch so fertig kriegen. Jetzt haben mer sogar noch 18 Gold, zwei. So krass, ey. Ich hätt den gern noch mehr boosten kennen, aber geht leider net. Des geht leider net. So, jetzt müssen mer des kurz abwarten. Ich skipp euch des, weil nur en zuschauen, des macht jetzt aa net wirklich Sinn. Un 10 Minuten warten oder so is aa net so. Un jetzt kommt der Sturm, also. Mir sehen uns gleich noch em Sturm. So, do, jetzt müssen mer eigentlich fertig sein. Mol schauen. Des haben mer. Des haben mer do, oder? Jetzt do. Ah, eins haben mer schon, eins haben mer schon. Entschuldigung, mein Fehler. 18, 8, genau. Jetzt, des schmeißt mer do um. Des schmeißt mer do um. Ja, ich hab jetzt grad noch e Kroko-Aktion gehabt. War jetzt net so des schönste Ding überhaupt, aber was willst du machen? Dann, bevor mer außigehen un des machen, tät ich gern den Grill do noch abbauen. Den hätt ich schon gern wieder dabei. 200 Ding haben mer jetzt net einfach so mol. Okay, haben mer schon, aber des macht ja keinen Sinn, warum soll ich den do lassen? So, dann hab ich mir gedacht, mir richten mer's noch einmal schnell her. Ich mag des einfach net hergerichtet, die Sachen do stehen haben. Einfach net toll. Außerdem is er gleich gemacht. Die acht Dinger pro Seite. Die kriegen eh keinen Schaden. Gut. Des. Dann haben mer do noch. Gleich haben mer durch. Kein Stress, Leute. Haben mer gleich durch. Gut. So, des noch. Des. Macht mer schön die Front, wenn's hergerichtet gehört. Jo. So, nochmal schnell herrichten. Dick. Klar, jetzt hab ich's nochmal herrichten können. So, jetzt des noch. Dann nochmal schnell die Rückseite. Un dann haben mer's. Dann haben mer's. So, des noch. Des. Des. Zwei Teile nochmal. Eins noch. Fenster is noch gut. Jawohl. Perfekt. Gut. Dann setzt mer des letzte Teil un mir haben wirklich durch. Mission accomplished. Mir san durch, Leute. Does anyone still say that? Klar, jetzt kommt der Sandsturm. You know, who's got ambitions. So you'll be looking real good. Ich geh jetzt mal in Richtung von der Höhle da oben, weil des is e besserer Spot zum Warten als wie des andere. In dem Fall, da jetzt der Sandsturm kommt, sag ich zu euch, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da, lasst ein Kommi da. Bis zum nächsten Mal. Mir sehen uns morgen wieder bei Icarus. Täglich eigentlich auf Twitch auf Nacht. Live zum, wenn ihr euch live geben möchtet, zu unseren Farming Sessions zwischendrin. Also, habe die Ehre. Oh, Scheiße. Und schönen Tag noch. Nö. Ciao. Links oben findts wie immer den letzten Upload von Icarus und links unten, letzten Upload, letzten Upload vom Kanal. Jetzt da. Nochmal. Links oben findts den letzten Upload, links unten die Icarus-Playlist und rechts geht's direkt zum Kanal, falls eich was ganz was anderes interessiert. Mal schauen, wo die Höhle is. Hä? Bin ich vorbeigelaufen? Na. Hä? Is die jetzt wieder zu? Ja moin, jetzt is die Höhle zu. Die san aa lustig, Alter. Na gut. Ciao.